मैम खुमजरी इम्पैक्ट न्यूज़ की मनुंग के थोक्सोन मैम तराम नोक्सरी ngasi मनुंग थमजरिबा टॉपिक असे सही अहुम सुजलकदरबा नागा फ्रेमवर्क एग्रीमेंट असिना अखोगी नागा की बॉडी सिंगदी अखोगी क्रिसमस ममांगदा यामना असौबा अखोगी फ्रेमवर्क एग्रीमेंट की वारोइसन मा पुरकनी हाइना कन लाउरिंग सेरक सिदा हयेंग अखोगी दिसंबर की तारीख 9 सिदा होम मिनिस्टर राजनाथ सिंह ना मणिपुर असम अमदी अरुणाचल प्रदेश की चीफ मिनिस्टर अहुम कौशलगा वारी सारनबगी कौशिनखिबा मसिगी मतंगदा अखोगी करी ओइरप याय अदुगा करी करी तौ सिगी हाइबदी मतंगदा खनजगदोरिबनि लोइना ngasi हारिबा मनुंग हुनकी खनजगदोरिबस लेखिन बिरब गेसिंग हा पुंगता sak takjarabada oza bimol akoizam oza JNU gi associate professor oza bimol butra noksari aduga gesing gi mathangda lebiriba oza land gangte political activist oza land gangte busu ngasi banuna tra noksari loina loina United Committee Manipur की फ्रासिन ओब्लिबा ओजा इलांगम जॉनसन ओजा जॉनसन बुसु तराम ओक्सा बगलोइना कोई गेस्ट की खाई एक्सट्रीम राइट लेबिरिबा ओजा गासोनमी रामसांग सोशल एक्टिविस्ट ओजा मरी मकु गसिंग मनुना तराम ओक्सरी अदो अहान बगी कनो सिटी ओजा बिमोल दगी हाना लाक्सरगे हाई से हुजिकी फ्रेमवर्क एग्रीमेंट की वारोइसिन सी लोइसल अनि क्रिसमस मांगदा बगई खुदोल अमदि पिरनी हाबिगी वाफा मयाम कन गांगदरि मरसिदा हारिबा होम मिनिस्टर ना कोई मणिपुर यावना स्टेट अहुंग चीफ मिनिस्टर कौशिनगी बसिगी कनो सी सिगी करी थोंग सी करी ओइबे याय सिगी एक्सपेक्टेशन सी करी ओइबे याय नांगरकपसिनको फ्रेमवर्क एग्रीमेंट से साइन तौद्रिङैदि हौना हेक से 97 दगी देन 2000 ऑनवर्ड नांगरकसिदा नेगोशिएशन सिगी मोइसि वारोइसन सि करी लाकनि हाइबा पोट अमको अदुगा लाकदोइबा वारोइसन सिना लेरिबा टॉप स्टेट अहुम सिदा करी इफेक्ट थोलकनि हाइबगी पोट अनि सिनेबा कोइना ngसाइगी नागा नेशनलिस्ट प्रॉब्लम से इंडियन स्टेट ने हैंडल तौबा तौरैसेको मरुइना खोइना खितंग सेंसिटिव ओइदि कइनो द लीडिंग ओइरबा आईएम की ग्रुप से इफेक्टिवली कादर से अखोइ रोमदगी ngakतनि चीफ ओइरबा लीडर सिजु मणिपुर की मीने यामेन स्टेक से खोइना हेना खरा कनबगी को अमा लेजैदना को सी लेरिसिदा अदु तौरकनि अदा तौरकनि ngang रेसे कुइरा दै हन कौसलक साइन उबदा अखोइना खानरमदा मोइ वारोइसनसिना अखोइदा करी थोलकदगी हाइबे इम्पैक्ट से सिगी करीगुम खरदि यावरे हाइबमदि अखोइगी इम्पैक्ट से अनिहुम थोंगेंसेबको फर्स्ट वर्स्ट केस सिनेरियो दा मणिपुर लम खर खाइदोगा नागा पुंजनबमको व्हिच इज क्वाइट अनलाइकली ngang इबा मयामसिदको अदुगा अनिसुबदना मणिपुर की जुडिशियल लेजिस्लेटिव एंड फाइनेंशियल पावर मा कोई स्टेट गवर्नमेंट की लेजैदना एज ए स्टेट मसीदा इरोड तौरकदब मसीदा सोलकदब पावर खरा कोई अल्टरनेटिव अरेंजमेंट का हाइजे लेबको अदगी नतगा मॉडिफाइड वर्जन ऑफ 6 शेड्यूल काइना स्टेट सिगी मागी इंटीग्रिटी टेरिटोरियल नतबदा मागी पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेटिव इंटीग्रिटी द कितंग कायरक याबा एलिमेंट यावबा मको अहुम सुबदना श्री गुरुद्वारा प्रबंधक कमिटी ना मोगी सिख मैम की बॉडी इम लेबे टाइप सर्टेन काइंड ऑफ बॉडी मसे हाना 2001 दाइदगी सामी ट्राइब मॉडल काइन तौना लाखोगी पोट अमा अदुगुमगी पोट अमदसु खितंग पावर द कल्चरल राइट हारमदगी फाइनेंशियल लेजिस्लेटिव एजुकेटिव पावर याव सिगी 3-4 वे यंगकपसिदा करम नोमदी आइगी मोमतुंगनदी यावरम दोबम माले अदुनबु precautionary measure and luckily high tare central government all the 3 CMs are under them my party ko adu kainugumba stake khara yawbagi consultation gi kauram gadauba male ai khan akhoi gi haibiri si karigum kharadi leire haibaduni CM ahum ji kauri bani adu mapu hojik ta phangba yamna mayam du tamjage yamna recent paw da ko CM ahum sina rajna unabagi program du di rajna adu gi program ni cancel tawre adu ga CM ahum du di unabagi program du di leiri haiba paw ma di PPD hojik yamna no bada development hai ga kari hai ga no masi ahum je rajna ki unagado badu di cancel tawre adu ga CM ahum du di amu unagi ni haiba ahum du di leiri adu bo ojana su haibiri tongan karigum kharadi yawre यारों गदो माले हाबदुगी कनो दुदी सिंगना बदुदी लेरी सेम वजन लेन कांगति द हुजिकी कनो दुनी क्वेश्चन दो हाइजे बतारे कदाय फाउद हारिबसी उनबु सेम अहुम सिना राजा उनबबु ओइरसु उनदबु ओइरसु सिगी थोंग अम लाइसिना करीबो करी फिबम दि येंबे मसिगी जे well keke it's been almost decades ge problem ne naga issue ki se ado from my personal point of view issues in se amade amma kitang thu na loisil aga PWP that's another issue but at least there should be some kind of a concrete stand that some solutions should be brought
underlining the state interest one. Aduga, as the latest news, the Honorable Union Home Minister Unaroi Haire, the Ahum Chief Minister, Honorable Chief Minister State Ahum Gi Unadoba, Assam Chief Minister, then Arunachal Pradesh, then Manipur Chief Minister Unadoba have said, Chumnagi just coffee sit, just for the sake of talk, just for the sake of Unabududi, that will not materialize any impact. One. Adagi ngasai Honorable Union Minister Home na unagani hai na prior intimation pira aga adugi basis ta moy home se thengnagani hai bane ba Chief Minister ahum se adu adi aina hojik hangning ba question se chakhiba ho khiba 2015 gi August 3rd ta hai riba the great signing of framework agreement took place in the presence of Honorable Prime Minister of India Narendra Modi ji. Hai riba framework ki content ase ngasi miyam na kholaw lauri base karino what is the content adugi manung le riba I hiba agreement ado ekhoi da khanghalo hai bane ba ngasi khoina people's demand is we would like to know what is the content naka namadan moi have say it is premature to disclose because this will take into different negative angle the chakani hai bade moi na conceal tawraga thame ba afaba ma thabak tawgado ba kan conceal hai ba se I think this is very unfortunate afaba ma thabak tawgani hai ba kan da haining ba phongdok ning ba do ekhoi di mingon haining he ba adubo central government na kuiraba li sang chin la ba adugumba naga issue problem se thuna lo singini hai bade is a welcome step. Yes. Now having said that, my only problem is, or my only apprehension is, what if tomorrow, if this framework agreement has to be actually in materialized or what would be the consequence and impact of the three states? Haibadi nasai naga integration haiba pot ma yaurabanina the demand is that nasai agreement do the chumnegi oi khoi yarani haina soito mamakti oiraiba there would be a couple of lines or few lines which would have exactly determine what is the future of naga solution adu the hairiba framework agreement asida khangiba mi oise ahum khaktani hayaba hobada sign tobada that means Honorable Prime Minister of India adigi interlocutor RN Ravi then ekhoigi great leader NSN IM gi leader ekhoigi pabung muivana khangabane ba atei khangdre haras adudi hujik se I will take it as a presumption that Honorable Union Minister Home su khangabane ba. Now coming to that point, the crux of the point is that even Rajnath is already brief what is exactly the content of the framework agreement. Adu mi oi atei na khangdre haragasu mi oi mari di sura abane ba because if Rajnath could call the Honorable Chief Minister of three states that means Rajnath would have had a slightest idea what is already in the agreement. My question is now, if Rajnath na khangagadi, ekhoi hairiba content as a manung seda ekhoi state kaiba machet piba adege ngasai khoi Dr. Bimol haiba ngasai gi judicial boiro legislative power boiro or any kind of say financial power boiro some adjustment within the Constitution of India government na tawge haragadi they have certain area to exercise but that how far the people of Manipur will absorb the idea of giving out the full power again. Now the main reason behind mayamda khanghan base there is something fishy in it because they know that central government khangabne ba khang base karino haraga as a hek haidokpa numit ki mikup to the there would be a total chaos amuka ngasai gi June 21 2001 gi chak pugum namuk chak kani habisi moi khangabne ba so for in order to preempt those incidents lakado basing se moi yarum khai the last hour da thamaga haidok ki haibane ba adu asidi healthy sign di oi have one what I'm trying to come to the point haibidi soja len gangten haibidi se losul laga thama poram na phapati yam pangoi oi rong mande haiba wafam duni thambiri se adubu madu mayam du tholokpa skills mayam du ki kitang checking thara lokhot poina adu gumgi nainara bo oram su ya habi bine do madan ja jon sanda laksara bada tasena khoi di khoi khanjeru badi hana pauduna
कौशन की ममांग हिस्टरी रिफिट्स इटसेल्फ बोधसर महाराज कौशलगा शिलोंग एक साइन तौर बाइना तौगीद्रा गाइनगा अखोई खल्लुबसु दुम वाखल पोक्से दो बोधसर बतांग करी हाइबिंग सिगी सेम होजिकती अदुगी उनाबदुदी कैंसिल तौरे अदु मखोई हुम उनागबी वाहम दि लेरी अदुगा मरखिदा अखोई प्रिकॉशन लौखटपे याबा लौथोकपे याबा मखोई सिम मिनिस्टर सिंग तौबे याबा थौदांग जे करी करी ओइबे याबा कैंसिल तौरसु अनदर फ्यूचर डेट अमदो दुम उनागनी उनादबा यारोय मरनदि सप्लीमेंटरी टू द फ्रेमवर्क एग्रीमेंट ता लैरिबा युमथंगनरिबा स्टेट अहुमगी मरुइबा लुचिंगबा सिंग गवर्नमेंट सिंग की लीडर सिंग अदुगा सीएसओ सिंग मैम याउदना मोय लोइसल लोय हाइबनिना कंपलसरी नि ngasi डेट कौसनद्रगसु हायिंग सोय उने ngasi हाइजेरी सिनि अदुगा स्क्रिप्ट हैव्स चेंज 2015 दा ngangai ba dialogue se akoina well aku yang fazana kup na maduge analysis ama koina tawmatam da di hojiti condense tawre government of india is already prepared tawre kari gumba khara tawdore haibe se 2000 hazaki november gi tang kuni thoi da tr jelyang na delhi da khoi gi prime minister unoro kana tholak pod piba statement tu ga ngarang nahan december gi tang ani hum da anthony simre na anowa hazaki nsnim na chief na piri statement se mase mon ne yang tar ge in to chamane that means karino haibe ton da khoina khwaidagi fear tawraga lakpa ngasai gi sangraba makhoi gi political history ma khoi manipur go relate tong da badu madu karmain tawdana madu accommodate tawni haiba matam da kari gumba structural formation ama naga ho gumba pan naga ho gumba ama sem ge haibji government of india gi final di oidri ko ngasai haijeri basini adu moi sum mo gi tawge haibasidi indirectly submitting to the ngasai gi 1,20,000 square kilometer gi adugumba gi manglan du da sumuri tawge haibasidi ngasi aina mayam dai haijeri sini sugumba gi attempt amadi government of india na lairabani aduna sigi fibam se laibase mase aikoina mamang da framework agreement sign to gramdo september gi tang tara da rn rabin lakku matam da sigumba structural formation si yaro haibse khoi hai grabani hojik judicial autonomy natraga akhoi gi hojiki kaino sigi sina statutory council lama sengo the parliamentary bill putho kan da awang nong poki singba ma semni haibase cd pura akhoina accept to bo yaro da port amane haba adu 1993 ko adu siumo gi fibam amada tawgani haibasidi makhoi gi ngangi ba language se hoji yam teba matam sida ngangi sida irai laina dum prajana tawrungani na khoi assess tawrungani khale akhoi adu mom phawe adu masi tawida ba oiba hado akhoi made akhoi wakhan di leijeri masamdi mase akhoi na in 100 masi yaroi ramdi judicial autonomy gi wa otaragati already hana akhoi gi keno customary practicing kaising mayam si only full emancipation de almost exist orga lay haba hoji gi lay standing ori ba akhoi gi legislation chatna re ba in practice lariba implement toriba mayam se dum yaw incorporate tor laiba amane haba adu oitaragadi why not so is the devolution of power hengachi adu tawse haibegi adugi site nainada bida karigi damakta tr cheleng na yam authority poina kamai haidoino aikoi housing maki di aikoi gi yumthang nariba community sing natraga state sing interest soil but geographical integration it's a future option ka hai si kaino adu oitaragadi whatever afabam tawtaraga adumbu wangang ngang manina government of jana flat reject tawdong neba सिगुम्बगी थाक्सिदा जे लैब मतमदा अखोगी पॉलिटिकल क्लास लैबिसिंगसु यामना अखोगी थौना लैना हाइबिगदौने यारोयना राइट ऑन द फेस ऑफ होम मिनिस्टर ऑफ इंडिया अदुदी यारोय मोइना हाइद्रगसु अखोइसु खनाजरी को सेंट्रल लीडरसिंग चननबगे अखोइ लेप्ति लेप्चद्री को चकने हबा अदुगा अतुमाइना तौबिगनो मरमदि अखोइना ममांगद पिजिगिबा मेमोरेंडम दसु यावग्रबनी अखोगी सांगरबा अखोगी हिस्ट्री से नखोइना हेक्ट मिकुप अमदा त मिराइबा मानबा थौथांग करेनि खोंथांग अमहेक्ता लखोला कांदा मदुने एडजस्ट तौनेनो की पॉलिटिकल कन्वीनियंस यानी हाइबदुदी एक्सेप्ट तौरोयबा चाखोटपा मी अमतन यारोयबा अदुदी अदुगुंबगी वाफमदु तौबिगनु हाइबसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया दा फजना खोइ अरोइबोइना मदुगुंगी तांकक अमा लाकनेना खले अदुगा मसिगी कॉन्सिक्वेंशियल इफेक्ट से ngasi अखोइना हाइबा ngमोय मरमदि मदुगी स्केल दुदी इट विल बी अ डिजास्टर 2001 दा तौगिबो पॉलिटिकल डिजास्टर दो अदुगी मदुगी हेना साथीगनेबा अदुना अदुगुंबसे हाइदी अखोइदा अदुमाइना तौननबगी मचाकसि कैदोबदी थोनबिरिनो अदु हुजि फावबुदा सिगुंबगी अखोइ नुंगसि जाना लैब मरक्सिदैसे अमना सुम कंसिस्टेंटली स्टेटमेंट जे सुम थोकांदा रे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ना पॉलिसी ने सुम हाइदबसे कराइबौ यारकदोरिगेबा अदुना हौजिकसे अखोइना हाइजेरिबसिनी सिगुंबगी एटेम अमा हेक तौबुदुदी मदु अखोइ मणिपुर मियामगी आया खनादना मखोइना हेक्ट अखोइगी कईनोमा हेक्ट याना थोपा हाइदुमना कैदौंगैद ओइबे यारोय मरमदि मखोइना पिरंबा वाहिदुनी मखोइना पिरंबा कमिटमेंट दुनी अदुगी वांगद मखोइना एनी स्टेप अमा तौगे हाइरगदी मदु अखोइना एनी लेवल दा वोंट बी एक्सेप्टेड
सिदी क्लियर एंड अखोई कनोनी लाउड एंड क्लियर नि मखोई खता बो ओइसनु अदुगा अखोई सी इंटरलोक्यूटर मसामक्तसु हाइगरबनी अदुगा आरएन रवि अखोई अखोई मेमोरेंडम अमा हंदा अखोई रामाधव त पीखिबदसु अखोई क्लियरली हाइगरबनी अखोइना मियामना पामदबा अखोइना पीजरिबा मयाम से मसीगी वामलो तौरगदी मदु अखोई चप चाना लेपकनी हाइबसी अखोई हाइगरबनेबा अदुना हौजिकसु अखोइना हाइजरीना करीगिदमक्तोनो सुमगी अमा फिबम अमादा अखोइदा लाहलिबसी कैदौबैनो अदुदी ngasai khana bibo taragadi se customary practice judiciary gi adu autonomy adu todadi devolution of power bu hora adudi already incorporated ekoi gi huji implement tawriba ekoi gi chingi jaga sing leiriba legislation myam se noi fully yaw leisure kadobaino adudi kaidobagi damakta adu mamu kadobu tawdoino adu taragadi vested interest amada natraga madugi noi gi political convenience ama सरकार से इंडिया गवर्नमेंट ना NSNIM ना तौने हाइबने हबा अदुदी कइदौ ngaiदा मदुगी सैंक्शन दुदी अखोइना हेक अखोइ इथक त मखोइना अखोइ नेला कान चप नतर हाल अखोइ तुमना हात नतर नदि अखोइना कइदौ ngaiदा दुगी याबदि पिरोयबा अदुई वानि यामना मरिक सुम वाहन दा जोसन थम्पि जे कोइ यामना मदुगी केनो दो सोल्यूशन दो प्रोग्राम हबदा यामना सैदा अखोइ दबो पीरिबा हरासमेंट जी अखोइगी वाखल द भोबा अवाब चे पीरी हाइबी वाखम थम्बिरी दो मुतांग ओजा गासोन मिद लाक्सगे ओजिगी पॉइंट सिनी ओजा जोनसन थम्बिरी बा फ्रेमवर्क एग्रीमेंट की तौनी नत तौरोय नत लोइसंगनि लोइसलो हाइबसिदा नुंगनांगी बा मयाम जिबो सिबौ द सफर तौरे थबक पांथोक थिंगै द हुजिक से वाबा हौरी वाली बसि करिगिनो एज ए मपी मपा पॉइंट गवर्नमेंट मोइंदी मदुबुक तौबम थोकते हाइबा वाफम थम्बिरी मुतांग द करि हाइबि नोजा NSNIM की नागा की सॉल्यूशन की मतांग द होजिक की ममांगाइदा outside the constitution of India the wangang na ribne mukoi ayaba understanding ama punaraga within the constitution of India the la wari sabari constitution ayaba people have is illegal have legal have constitution the provision p is legal ni adu constitution makha da sari bisi da solution amadi lagani have gi thajaba ma dei akoi na public na lawba leadership na lawba government na haiba wa myam tanaraga stakeholder tanaraga pollution gungni habagi ozi BJP government so hairi ma at least okhoi gi Manipur ki chief minister ya 3 yes days back ta ma hairi mana stay ho Christmas gift pi ne have the krish pi ro hoji emona tanadra mai Christmas gift pi ro no lau thopa lei ri ba adu nasai Rajnath Singh na ko bu tam da oh na abra solution pura ke do ri bra habagi apprehension am laiwani was am cancel to gare how long it will be take I don't know yes chehi kya jangara it will be decade sangara century sangara it will take 1 week sangara 1 month sangara do predict to bungam dare do padi ko adubu constitution gi makhada within the constitution of India gi makhada wari hari bane na solution de dum laigani solution ju kari solution no haiba gi charter of demand lai bi demand se kari no oi khangde khangdar so constitution gi makhada wari sabani na prediction me am sina high revise achumadi most of the 70% do the out here oja khoi oja johnson na high ri panaga ho hai jo oibi hai naga ho hai so oibi hai hai badi jurisdiction ama mo khoi ge governing ama leigani hai bani na adu su oibi hai ba adu prediction ni constitution gi makhada ngamani na chumbi hai hai bani observation ne ko it's not a reality I'm talking about the observation adu tobuni na hojik si akhoi na khali bana akhoi gi Nagaland gi chief minister na ngamba Nafiro na ngamba RN Ravi na ngamba nahan gi hojik gi chief of army NSNIM na 2 days back the statement pi ba akhoi na tawriba thabak si neighboring state ta akhoi karisu swa wakhan wahan nga sok nga kersu tawroi haina ga statement pi riba aduga geographic area si de mo khoi khara silent with ho leiba aduga naga inhabited area si naga ka dai bhau ta ge ham ga 3 state leiba si sok ni have si di almost okay I don't predict to su lei ri bane ba but how much power kya bhau exercise okay on pi gra kya bhau khut lam gra have si ngam de but according to the constitution the ngam ta ma di mi mon da lotho mi mon da munla mi mon pi by the constitution ayaba pi dena that is not the legal yes yam tase aduna di leite ba but the Indian government know that nang di munla ga amo da pi by the legal nati adumai ni di toro ba but it's must be something framework ne ko
treaty agreement nati accord nati si de just a frame ni public opinion lo ba state holder ki de policy make it noraga si phagni have them but solution la kani have ba yes yam ngai jai oza nga son mina haibiri si legal gi oraga su legally Indian constitution makha do oraga su amade mulaga mata tawba adugi wafam di thajati haibe wafam de lebiri matang do oza bimola laksara bada sem akhoi gi political gi oiba kana ta su political parties na su yamna sobo khongjang di makhoi memorandum submit tawna ba drafting committee sem tawri adaida akhoi NPL ki firep su makhoi firep leitringai di congress na su makhoi fi kana do yauroi haibe wafam su le sina kitang na the thamaga sagi takpiri bo jani na oza jusan na daga oza takpiri wafam sing sida akhoi gi neighboring states da disturbance bi da bida haiba wafam de haiba adugo mayam da suffer to bugi wakalo de dum piri ba masi mong hida oirei ba mong si masi chumbra nataga legally Indian constitution manung da oiraga su mayam da nungnang nari ba si kadai bok de ye ba yayo masi ki kaino na abse akhoi gi bible gi genesis tam leivne ko at the beginning there was word and word was with god and word was god haibam len why se diplomacy ga politics tawg da why season of say aina wangang say gi constituency ma ngang ba posture lo si ubne da sum thirak pa matam sida akhoi gi concrete analysis ama tawba matam da di ko yeng was state soi haiba maga community soi haiba ga ani se mu lai aina han yeng da community katang haibra state pan brong yeng ba ko asi yeng matam da posture na karino sigi sina ngangai ba my constituency sina kanano kaidobugi amu jeliang na mana retract tawrino I want the misquote tawre kain tawre sa is all part of internationally known kai nugum complicated issue kara worries have sigi wahi wata mai gi constituency yenga ngang ba posit tawni posture lo we ani happy no maga we ngam ba yar traga na mu hanbi kai se ko but the fact remains I know say how the high possible impact of the resolution of Naga nationalist problems. Naga nationalist aspiration gi Indian state na thing na rai bacha hi humpu humra sura bo problems ji karai de lubi age ji ung with the neve. Number 1 I khoi gi state ki yenga kan di Manipur state tuara ma chem hapa which is very unlikely ko. I mean adu di sinani aina adu yora di ko. Second na state amo ai bagi character mama gi judicial power, legislative power, financial power se sigi integrity se territorial khakta na table magi integrity of the polity the kaira asu sokadine I mean this halfway mating ti tuain go ahum sub da nga sa haisina hana leiri mi ba khoi jonsen nga sa hai ba magi arrange number 371 da kai da leiri ba sa kitang accentuate ohan mani khang di tawhibam ya ba or fourth step da nga sa aina sikki ma pusalai jo mogi sikki all over India ma legislatively magi statutory body in the AGPC na leidana ko adumaina ma sema aga part of the 371 daga yaw se appropriate auction bagum ma lakadra haibadi Manipur di mari possible trajectory of this Naga resolutions I know the mari sinebako now second question is mari makta ai khoi da loin so eba sok na bai masam su leba unlike Assam and Arunachal ko kai you know the very group which is negotiating with the government of India say Bharat Sarkar ga wari sarai ba group sigi leader magi organization sigi chukli pai ba kadar se akhoi gi state ki mi ngak ta ne ba ko so adu kadai da fit tawdu na sigi interest si sub tawdradi resolution je amuk kai kamai tawdu na what will happen to these people from the state of Manipur who are involved in this movement aduna akhoi na uba da practically hot ba da sikari thol ka de jinga sai mari ji da kari ora pai hai du ne ba ko so akhoi na uba da Mari makse akhoi na territory de hane emphasis pi give ani masi understandable ne ko but now we begin to say akhoi johnson za hai duni maningi administrative power ke solak pose aina khanjaba da di I mean I masi personal budi kitang oire akhoi gi hoji Assam gi CM was a long time back when he was an MP ko magi 8 constituency ra kaino sok pane ba magi su stake am lady nu pane ba now that time he was AGP now masujik tima BJP ore na ko I you know what let's put ourselves in central government negotiator area supposing if I'm the negotiator I'll push our CM Biren and Sorban and voice in the neighbor this is national interest can you do this high in a moidasu pressure in the national interest at the end of the day go so my tauba the I call you public pressure lies in a sigi CM sing in a moigi sigi
chap manai na ngasai Bodha Chandra palak tu ni pervi khara ong hengat amamuk to sidi negotiation gi take ne ko aduna ai khoi no hot ka do se masigi wang malala kanda khoi jong sai je chume ba no mudi soinu urakani stakeholder am yaw naga da already political group phajan ba hore na sa moi ki state manung gi dynamics amasi settle to rakanda state ahum jine ba aina ngasai kan haijare di state ahum Arunachal ne Assam ne Manipur ne ko state khwai de chaw je khoi ne se kaw se ba ko adu khoi jam complicated oi bis ne kai no da ai gi mo matung ne di ko it's time khoi already khanga ba ne ngasai 97 de gi dum uram ne UN gi member ba India magi territorial and national integrity ngang na ba UN charter da yaw ba country ma separate tan ge na nationalist group mam tholoi chi gi negotiation ji kari oya ge na hot pa da ngasai 3-4 possibility hot pa sia ai khoi gi position da ai na kan na thamjane this is my last observation ko ai na hygienic ma disine we don't need to react what happens to framework agreement we take our own position a khoi gi su issue um lai ri ba ko like naga national ume khoi gi history lai jarami nagi a khoi gi naharon mama mapa macha ma su imung thadok na chen gi ba mi lai ri lai pa ki nen taw ri ba myam lai ri bho lai pe kam su lai pa ki ne hai ni Manipur ne khoi loi harang lai football le yaw re Manipur ne proud am tawi meri kom thole harawi asai chakhot re mai lak re Manipur hai bam lai ba khoi gi issue lai jari sa we must think about what is the political strategy that we should have for ourselves. Akhoi tungi firep kari ogi reactive to Naga resolution. Naga sumu resolution tong no hona jari ne Naga next movement. Akhoi gi suma se in mama thauta hai. Ai gi mo matung ne dia. Akhoi obsession che we already know what are the possible impact. Ahum mari tholok ko akhoi senam lo ne ba. Adu bo akhoi hai de akhoi gi musu in mam de tho obane ba. Not as a reaction to Naga issues, but our own, what we are, who we are, akoi kanano, akoi kaitobum sa. Masi illa kanda dina. Then government of India will understand. Akoi di mina react. Sidi setting the terms ya. Nagagi amas maharega mina harga. Moi na move tawra akoi move tawra. I want to move. Setting the terms ya. Akoi na move tawra kanda. Si sumulengan mama thauta bra inkhale ba koi. Ai gi mo matung na deo. yam phajaba kanoni observation thambiri haidi manaba somda sum taraga su somda akhoi gi soima yengba ya pra hai bo pham dang thambiri je do ja akhoi gi len gang ti da laksar do ji ki hai political gi issue si ngasai su panjare just matamam da silong e court to gi ba boda santra gun point da ya pazala to gi ba adu moi mong di hoji bakidi kariuma ka da lakpa ya ba film su lakta ba udab na ti to boda pu political issue sita akhoi gi chief minister ahum jin lawre firep si assam gi di district kano nipan akhoi constituency nipan so padi moi gi map naga gi map ta yosal la pai irang hobo hom lai do makhoi gi su tongan strategy ma leram ba ya du ga arunachal gi leram ba ya du manipur gi oina yengu matam da political parties jin lawre firep si kadai phau da masi extreme oi bra natraga kari hujik tori si ison solen ubu kari kari mai ubi masi matang sida haidi political gi just CM oiro political parties jin gi firep si kari oina boina hujik changeli bongdang ji halaga sapai mong lai bra kamai lai bi masi karmai ubi means the future could not be predicted. The casualty oirakado base ekhoi Manipur as a state as a whole sin hen casualty oirakani worst to the worst scenario da adoga je aina thamjaning is be it the chief minister of Arunachal or Assam or Manipur, I think they should not shift their goalposts. They should stand where they are. Shifting of goalposts under the pressure of the central government, haibadi adasu BJP sarkar nena. Hairiba state so luckily they are with the same political party government similar banina. Hayeng central government gi pressure lakpa kanda. How far the three chief minister will stand by with their words and will stand by with the people. Aduda yamna maru oirise. Then again coming to your questions about the position taken by the all political parties. Chang bayaba makhai di all political party ngasi phause dum moi ge hotnaba natra moi meeting adum toba khoi ai su adum saruk ya yawe ado hen na changsinba natra hen na toba yaba natra kyam wat na toki gi haibadi khoi na some random reading piraga de I think the political pressure or the collective political party gi cannot say pressure se kitang son bra hai nai khale because today if all of us
put our hands together and collective efforts ma leiragadi irrespective of ma Congress ne ma BJP ni haida bida as a people of Manipur as a Manipuri amoina collective fight ama stand ama lauragadi adugi impact to henna mayam gi voice to adu chatminaragadi henna I think the political pressure will be more kano ekhoi gi damak henna kanaba legani ado ngasai gi just for a sake of political gain or just for a political kano sida ama ge aduni hairak pakandadi adu waidadi ekhoi kitang son thagani ado thamjaning isidi yarim khai irrespective of any party for that matter in Manipur tasengna leipak kanse rajniti ko na tawse haibagi mindset ama leibatai leiba kandraga rajniti rom da khode khoina tawraga mama e convenient oiragadi at the end of the day khoi yamna akaiba aduma Manipur akaiba ma lakani adana han mamakta aina thamjani isidi e khoi leipak hana kanse rajniti do kona tawraga so political can be after many months many years dum chathaba yagane ado leibak hana kan ma thau tai and political party makaina hojik pressure piba se sidi hena pressure piba ado khoi winter session gi assembly ko busi so pressure piraga maduda so resolution move toba resolution move toba hana so toba so leire henna to be more determined leiraga adoga henna firm oiba yani gi damakta resolution so move toba adoga all party meet toraga center the pressure pig ni haibasu huzik ki leiriba sarkar anobasin haibadi hai adobo moi adogi central government ga unaraga pressure pi bagi khongthangdi ngasi phau ude yaragadi asigi pressure sama piba then ikhoi praja mayam na su ikhoi position integrity kai ba yaro integrity haibasidi not only the land whole system do nebe khoi nangasi integrity hagi do ise just ngasai gi lam gi khaktani natra culture khaktani natraga financial aspect ni judiciary khakni hairagadi that will be a sorry figure but it has to be a true sense of integrity has to be there aduga central government so ikhoi on the step motherly treatment tawbase tawdaba na phagani karigano raga this is a sensitive issue and if central governments make a very big blunder in giving off without consulting the CSOs or without consulting a political parties stakeholders decision ama yaudu be the at random da moina tawba ai haibagi pod ilagadi asigi amna choba political crisis khakta na tabida sida economic crisis lakani aduga community crisis lakani amna chauba problem ase khoi Manipur na khoi face togani aduna judiciously with good wisdom of the central government headed by honorable prime minister kitang hasty decision na taba kitang mindedly study tawraga where there is pros and cons haibagi pot say yengaga nakanumada nagagi long pending issue ase resolved obviously so it's our humble prayer that their solution be brought at the earliest but with due respect but however at the cost of breaking the integrity that would be a big hue and cry amase lakani haibase ai sum thamningi aduna yarim khai ekhoi honorable chief minister adu my council of minister leriba government sina my phirep chap chana lobiraga ma stand tawragadi ekhoi position han lo batabni we should not think of others position but our position should be very clear and asida we should not bite the dust again yes yam oza lengang tena habi use center da logba PFC yamna ta logba mahutta khoi stakeholders in lamdam sida mayam leiriba mayam si loina mak lora kanda mot wakal mayam si lora matungda makhoi phirep lakpatu maduna asingbo egeni natraga yamna asoba mangba disaster yamna mangba yam thina mang lakani haiba wafam do za lenga ten thambi matang sida yam ten thako break lo break matung de khoi yam tan hanjar ke impact news bumi ta don lebiu break matung da mayam amukna taram no sri khoi break matung sidi yap oza johnson dalak jake sagi makhoi ki state ki natab geographically adu communitically sigi moi ki naga tab mafam khaki nataba geographically khaki nataba integrity ki issue si system da su based away have pham le aduga just khoi ki CSO sing na Anand Ravi mamang da gara kan unagre aduga Manipur da laklamba Prime Minister Narendra Modi yauna center ki losing ba kaya na su integrity batang se sukok solo have wafam ju thami hanjan hanjan have wafam ne du pu tawri bal
mawong city yamna mayam da singnaba wakalon je dum pohol laga le sai mayam da langtaknaba ma poholi ba wakalon si masi tokan tokan ba gas na thamiri masi phatti hairaga su sum tawraga sum leriba du ojabi mol thambi wa pham da sai gi makoina NSNIM gi issue si wakhalaga makoi demand si wakhalai ba du ga saida yanana ba purana ba batang ita su akoi gi not akoi gi community ma khakina ta manipuri goi ba tongan ba mieng ama dai khoi gi su da akoi gi demand ama demand natraga su kari makhara taw su me ha ba pham su ojabi mol thambi batang da oja Johnson gi kari haibining ma le asigi wafam se haujikti consensus ama leire hogi ban November gi tang nipan da open dialogue kama koi lamyam la sanglen do singi bedo madu de lori ba warf si kari no hai matan da yes framework agreement china kari um hiramam ta da manipur ga mari leina ba yade hai bane geography kai draga su manipur gi manung gi thausil da central government na state ki sanction yaudana miyam aya ba yaudana any subsequently relate to thaba amata to wi ba yaro hai bane adubu sigi sidai da yamna maru oi ba akoi gi resolution amanu mitu law hai karino haiba matam da Manipur was never a part of the British India. Sumoi warimde 1949 da up to 1949 bau da di aikoi di India haiba siga aikoi ga di kayba phibe mamata da aikoi di mari leine di haitare 49 ge August ki October gi tang tranga se sigi phibam sidai sida akoi na India yaugi banina se hoje article 3 se koi yam kan haine ko article 3 se state te invoke to bu matam da state की ratification से compulsory ओइगदौने हाइबदी state की assembly की अयाब से याउदना article 3 से parliament forcibly invoke तो यारो हाइबनी तेलंगाना तो उदमाइन अदुगुमगी political demand मन हान वारेफ ते यावरे अदगी मणिपुर की अकोइना इंडिया याउद्रिंग की मागी pre existing features social अदगी political अकोइगी लेजरीब identity मैम से under any condition tempered तो मान नतरगा मधु करिउ मखल अमतदा मधु मोइन इंटरफियर तौरगा होंदो होंजिन तौनी हाइबगी मसी तौगेन होनरक तादगदी मधु तसेंगबदी अखोगी मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली की अयाब याउदना तौब यारोय हाइबसे स्पेशल प्रोविजन होइना आर्टिकल 371 सी दा इनकॉर्पोरेट तौ हाइबने अदुना समना हाइबदा हौजिक से अखोगी फ्यूचर की दमकता खल्लाकांदा सिगुंबा स्टेप अमा अखोइना लौरैसी हिस्ट्री इन द मेकिंग नि इहान हान बने ओरम गने खलाई डी सीएसओ सिंगना सुमाइना फ्रेमवर्क एग्रीमेंट की मतंगदा अखोइ लौगरे सिगी मखा ताबदा अमुक सिदा लौरिबा वाफम से पॉलिटिकल पार्टी म्याम ग पुनम मतम द मसी रीएफॉर्म तोखरे हौजिकती अखोइ पार्लियामेंट अखोइ की डिमांड हम लाने है मणिपुर एज ए पॉलिटी अखोइ सही लिसिंग अनि की हिस्ट्री अखोइ की पॉलिटिकल हिस्ट्री लेरगा लाकपसे सिगी अखोइ की लेजरिबस अखोइ की सक्तम से अंडर एनी कंडीशन द मसी सेंट्रल गवर्नमेंट तौनिंग मौंद तौब यादनबा सेंटर तौब यादनबा अदुगी अखोइ की डिमांड अमा सेंट्रल गवर्नमेंट हौजिते अखोइ मदु स्ट्राइक तौब हौराने है मजिगी वाफम दो जिति पॉलिटिशियन सिंचु पॉलिटिकल पार्टी सिंचु यागरे अदुना अखोइ की डिमांड से यस अखोइ तामो बिमोला हाइबिबदो याम रिएक्टिव ओइरगा लेबसे अंडर ड्यू अखोइ की कंडीशन अमद अखोइ सि तौरगा लेगिबने मरमदे अखोइना फगद्रा खल्लुबने बदामो अदुबु अखोइ की सिचुएशन से अखोइना समाइना यामना फना खनबसे अखोइ की पोजीशन से एसर्ट तौब ngamdabdona खंदोखरेबा अदुबु अखोइ की कितंग सोइगी बसु 72 दा व्हाटएवर अखोइ की स्टैंड स्टिल एग्रीमेंट ता अदगी ट्रीटी अखोइ की एक्सेशन की ट्रीटी कई तौरी म्याम दा यावरिबा मारी इन प्रिंसिपल दो मदु इन टोटो इनकॉर्पोरेट तौरगा 371 सी दा 72 दा हापंगदौनेबा मधुसु तहौद्रबिना अखोइगी लेजरिबा सक्तम से पॉलिटी से सुम मतम की मसी सुम थ्रेटन तौरगा थ्रेट पीरकांदा अखोइदा प्रजा सिंह से निक नाउन लेबसे मसीगी दमकता मस हाइतारे मियाम गे रिजोल्यूशन अमा कोइ हनक नवंबर 18 दा लौग्रबनी होजिक टफ विल बी अखोइ होजिकी सानबगी अखोइगी कैनोसे पार्लियामेंट लाकनी अदुगा मतमदु लौगी वारेप्तसु व्हाटएवर अखोइगी लेइबा पॉलिटिकल पार्टी सिंह मागी हेड एजेंडा ओइना पार्लियामेंट होजिक अखोइ 371 सी दा अखोइगी स्पेशल प्रोविजन इनकॉर्पोरेट तबोसे पार्लियामेंट इट विल बी ए बिग डिबेट मदु ngamdragadi politicians की credibility मांगनी अदु आदा चलगा ngangadoriba sing ado होजिकती सिगी प्रिपरेशन अमा लाकनेबा अना सिगुम मा अखोइसु तौरसी हाइदना मियाम लौग्रबा वारेपनेबा होजिकती इट विल बी नाउ मदुगी मखा ताबदा अखोइ पुश तौरनेबा सीएसओ सिंग अखोइ येंगनेबा अदुगा सिगी मथक्ता when it मसिगी डिबेट चिना आयो रकांतदी I think that will be yam nungaiba kaino amoso अखोइ लाकनी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की पोजीशन दको अदुना अखोइगी होजिकी ओइना अखोइगी पोजीशन से सोप यारोय हाइबा मदुगी कॉन्सिक्वेंट इफेक्ट तो फरोय हाइबा अदुगी अकीबा अमदि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया दा 2001 दा तौगिबदो मदुदी पोहनवम चंगेबा अदुनगी दमकता अखोइसे प्रिपेयर तौरकांदा मियाम से इन्वॉल्व तौरकांदा व्हाटएवर रिसोर्स अखोइ स्टेट की लेजबे सिंगसे अखोइगी लेजरिबा अमुको यूसीएम सीसीएस के अखोइ मियाम होनादना अखोइना
तौजेबै वानी whatever resource state की लेबर सिंह से एक कदाई दगी होम कांदा मयाम से अमत तो इन यूनिफाइड होदना हजिक लेबर वाफम दा हजिक पॉलिटिकल पार्टी सिंह सु मदुदा कोई यानारबनीना आईदी अखोई नेक्स्ट दे अखोई की तसेंग अखोई मणिपुर की फ्यूचर की दमकता अखोइना संगसन याब अखोई की मदुगी कैनो गेम प्लान अमसु नहान याम हिस्टोरिक कोई बा नवेंबर की तांग 53 की वारेप सिदा मदु आई लौरबरान खले मखा ताबदा हुजे अखोई मसिगी लौगी वारेप तो हुजे अखोई थबक ओन थोनबा पॉलिटिकल पार्टी सिंग तौदब पुनदब यारोय मरमदि वारेप लौग्रबनी चटपा दिल्ली प्रेशर पीबा से ओजारेन हाइबिबदो यामना अखोई लाइबक थीबनी मरमदि मदुगी दमकता गेयर अप तौरकांदा हुजे करमाइना तौदुगे खोटगे हाइबगी प्रिपरेशन से फुल स्विंग दे लेबा मतमने हाइजेनिंग एदुना अखोई साइडसु मखोइदा अखोइना पॉलिटिकल पार्टी सिंगदसु अखोइना पीबा याबा अखोई प्रेशर दा अखोइ दुम पीगनी मरमदि अखोइ यानागिबिना अखोइमदि अखोइ सीएसओ खक्तगी वा नतेबा हजिति सीएसओ खंगदे पॉलिटिकल पार्टी खंगदे एनी स्टेक होल्डर मणिपुर की लेमयाम से अखोइ चमानन थोरकान अखोइ यौमिनार कान अखोइ तहौद्रगे अखोइ तुंगे लाइबा कन ngam अदुगुंबगी अहोबसि लेतनबा अखोइ पुना होनमिनसि अदुगा अथुबदा सेंट्रल लीडर्स मियाम की एस्पिरेशन से खंगबिरकांदा अतोप ऑप्शन नंबरदा पीगरबने मखोइदा तौबयाबा ऑप्शन सेंट्रल गवर्नमेंट खंगरबने A to Z तौबयाबा सिंगदो अदुमना कंदोइना माइसि ओनसलगा चंथबियो पीनबा होनमिनसि इन थमजे यस अखोइगी फिरेप टी सीएसओ से फिरेप चपसाबा फिरेप अमा लेरे अदु मसिजु तक्सनबगी दमक खोंग थांगा लेरे हाबे वाफम दुदि ओजा जोंसन फोंदो पिरेदो मदांग ओजा राम सांग लाक्सरबदा हुजिकी हारिबा सीएसओ सिंग लौरिबा मणिपुर मियाना पॉलिटिकल की ओइबा गवर्नमेंट की ओइबा तोकान तोकान फिरेम याम लौरगा इंडिया गवर्नमेंट प्रपोजल थमकपु मतमसिदा नसागी फ्रेमवर्क एग्रीमेंट विथ मा याननबा नाकलमगा यानदब नाकलमगा अनि से एडजस्ट तौनो होनबदा करी करी स्टेप सिंग लौरकपा याना लई इंडिया गवर्नमेंट की पॉलिसी सी करी करी ओरकपा याय मसि बतांग करी हाइबिनिंग बले तंगाइबि कोई जी नेगोशिएशन की वारी ने अखोई ना ngangi si only in the interest of the Manipur state oje अखोई अतोप साइड अमा खलदि we have another interest of the nation I am amaleramani mukhisu adosi ani gi marakta mediator tawraga India government na negotiate tawdobni nation I am na niri sovereignty first sovereignty tawraga within the constitution of India people matamda wari sanaba matamda mukhoi gonda demand khar tawraga framework lakwani negotiation to amana wang nang khra nemo amana name do khra wang wai tawraga level manara negotiation tawguni habage gi thajaba ma lehisida adu soidana negotiation si tawriba da akoi ji in the interest of the Manipur state ngang bani adu bus hoje nation gi interest ama ngang ba daradi mokhoina akoi ngon su nemo habani na nokoi gi amang su khara akoi khar tong haw ta bri habi mokhoi ji question si barking tawguni soidana central government na mokhoina barking tawguni habasi si tawdaba yadaba nate haba so akoi gi lam kai ba de akoi gi keno culture puli bi si nokoi thugai ba nate akoi people sing akoi am nungai na haraw na leijabani habasi akoi ne nizarasu Indian government gi kokta kari leiri bra habasi khangdabani na hojik communal tage dobo gi phifam lei blame si central government na blame pi dere ba na decision lo dobo mi si blame pi dere ba why the NSN IMC kari gi damak da khoi gi Manipur integrity thugai do bra demand si lana kali kari gi thugai do bra have gi phibam da lai ba the agenda is NSN IMC agenda mani khoi stakeholder su agenda ma lai khrabni na the thing is hoji gi Assam yaw khre Arunachal yaw khre mayam pumlo ga Assam su tos rally ja khre khoi lam sok pya ro hai na adubu nasai framework the content exactly what is the contents of the framework have a question to khangwa matam da akhoi su handaba ya ba maram bi khara leiramani ba adoga khara point amon akhoi na wangkhat ki do point su yawramani ba just that point should be negotiate habni hoji akhoi ji analyze to bani observer to observe as an observer and analyze to one ba ko adu hoji si akhoi gi as a people of Manipur as a citizens of Manipur ko akhoi da tawdi akhoi na pamani akhoi punna himina basi si kamaina chawkhat thorang da karamain akhoi mamang mi da competition tawbada mamang da thamba yabagra haibagi phibam da chapana phagba hojigi sigi every community issue da tawraga every school ka darga every day 1 hours ban tawraga issue tawraga agiti tawraga leibisi sina akhoi ngonda economically akhoi yam por oira educationally akhoi yam por oira ashi phibam si kamaina thaduga akhoi mamang sa sare habe khan basa man darka hoiba ashi khan ba matam da hoji latest say I'm very appreciative to this present government Manipur da sutau to da Northeast Development Summit hai si ama to gre
ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯁꯤꯚꯤꯂꯥꯏꯁ ꯇꯧꯍꯜꯂꯒ ꯏꯖꯨꯀꯦꯠ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩ ꯕꯥꯇꯥꯂꯤꯌꯟ 100/100 200/200 acre hectare acre daka oini just the man want that 3/6 ngatan daka oibuni si oirakpu matamda ko issue si mangani hamne yes oza ram sana habi do integrity yam nungsi sana na lemina basida kai do bagi khoi kai do gi wakhal phataba khana ga doino masida su india government su yamna sauba yamna wakhan khalam gani aduga yamna koppa dudi makoi gi wa thinking do tongan ba moraga su public ki wakhalon da lebi basidi amaga amaga nusina da butuna ti haiba hon thambi do oza jo sana kari habi ni react to ni male kanone ai kano supplement tong sa tasing badi koi gi ngasai gi framework agreement gi mamang da leiramba ngasai gi naga koi gi indo naga peace talk kaina koi chatharam base segi whatever aikoi gi ngasai gi magi historical course ma lak base sidai sida aikoi na NSN IM se in particularly aikoi na ozana de haibi ko adubu aikoi na pi gi ba memorandum after memorandum da makoi da aikoi magi functioning da kai da koi towe haiba adu gi de koi ngasi phau ba koi tau su tau de handak ta aikoi na pi gi ba memorandum du su yam clear oi bani haidi naga gi political ending ama noina porak pa haiba se it is aikoi su pame aduna maram oidana thangnare bim thong nari ba da maduna spill over tawra kan da aduda akoi da uncertainty adagi chaos adagi instability ma'am thopu dudi pam de haibane aduna yes any a particular organization amada akoi na tawbugi wafam su ko judi leidi leite haba adubu maduna mokhogi appeasement policy duna appeasement do tawbiro but should be confined within the boundary of geography of Nagaland haibane haba aduna appeasement policy duna amuk asona kandana akhoi stability akhoi peace and tranquility si kaina ba law and order phibam sokna ba deteriorate tongna ba du with decision di tawbigano haibadi sometimes madugi referential kaino du di dum tawrambadi yai aduga hakthengna na akhoi na tawbusu akhoi darga su oide na khalle aduga akhoi na naga miyambu Nagaland gi naga miyambu mokhogi political ending am porakpada akhoi na ikai khumna bu utle akhoi memorandum yawgi bani in the same way Manipur gi apun bagi saktam se Manipur gi leiba khoi gi ing tappa leba ama khoi na chai cha kya lerak pase sisu na khoi na reciprocate tawbiro o ikai biu nabiu haina khoi gi memorandum de yam crystal clear ne khoi na thamgi base adum dang aina thamjani yes za jo san habi si khoi gi tongan ba kana guma community tra kana ba stakeholder am ta disturbance pir ka haiba wafam nate puna maksi pisanti haiba wahi sina pis haiba sina mang thara to ba du wafam ne haiba wafam thabi du yamna ten tak na lo sala jabi mol da wafam tang khoi yam tajaning ba hai tare hojiki CSO sigi movement su leire haiba wafam du jabi mol haiba da jo san pukhapi re adubu masina kadai phau da possibility si karai bodu oibe ya yam samlapna katang thambiyo very quickly I point ta je ko na dagi moina negotiate taruk sida negotiation tawriba party ani sigi magi interest haibam dai never so what is the interest of government of India interest kai no Naga nationalist movement especially NSN am interest kai no si yengak pada ko aina samna haining se de ngasi if I taking this opportunity Manipur ngak pada Manipur gi character sida communal line da natrage ethnic line da ngak paisa it is an interest of India India is a combined in the communal project the two nation theory the gita hon Gujarat right why the hell they will support any kind of that kind of ethnic base of and the moigi own interest ni haina labor ko imperial gi type the me ani khatnaraga aina negotiate we type the yeng ko miyeng amadi yam chauna lay habisimdi we should not forget it aduna we need to tell the government of India that your interest and interest in protecting Manipur kari mari lena ge do think it you are not managing as an imperial order ma manage to una tor kan ai se akoi gi political class samsung CSO sing ma se haibam to ena ka lai yes yam phajai yamna phajaba yamarik sum wafam no jabi mon thambe du tongan ba punamak si yeng jaraga akoi gi lakpiri ba guest sing sida akoi gi matam si lai salak nei lotion jana ba to jarge akoi haibiri ba wafam si loi punamak si suchan jaraga India government na prime minister na natraga government of India na tor ba se peace deal je not turn into violent deal hingsa ge deal di on topic na phom je lapiri ba ges ahum mari makte khoi khangje lauthan jaraga ngasi gi discussion khana jari ba man hunagi thorom jabi mol oza len kangte oza Johnson amadi oza Ramsang puna makpu ngasi gi banu hunagi thorom da lengbi rakna wahom gara phongdok ping hanan taga chabolo na ngasi gi dawtani batung manu hunagi thorom se ma taga sen lo sinjare being tabi khai prum dei kanen na ba thang je thank you all